Nie będzie to zaskoczeniem, że nazwa wir pochodzi od samego typu przynęt, czyli od wirującego ogonka. I dostał on to miano, ponieważ stanowi uzupełnienie dla mniejszych modeli, ale jest też pomostem do tych cięższych. I jego sytuację można porównać do młodszego i starszego rodzeństwa, gdzie on jako ten środkowy musiał się wykazać, aby być tym zauważonym. No i zauważony został. Na ten moment jest jedną z bardziej popularnych przynęt od Spinmat i na pewno wychodzi przed szereg dzięki swojej uniwersalności. Zanim jednak o niej pogadamy, chcę Wam pokazać jego elegancką pracę podwodną oraz odpowiedzieć na standardowe, na podstawowe pytania, czyli jak go prowadzić, gdzie oraz jak go używać, żeby wycisnąć z niego to maksimum. No to zapraszam. Spin mody, wow, zawsze chciałem go takiego mieć. Przede wszystkim wir to 10-gramowa przynęta z serii Originals. Metalowy korpus ma 30 mm, a wraz ze skrzydełkiem 70. Wyposażony jest w podwójną kotwiczkę skierowaną grotami ku górze i paletkę przymocowaną na krętliku. Projekt wira miał pierwotnie przyciągać szczupaki i okonie, ale praktyka kolegów z Fishing Teamu czy zapalonych fanów wira pokazała, że może on z równą skutecznością łowić też bolenie, sandacze, czasem trafi się też sum, więc można powiedzieć, że nie ma tutaj konkretnej grupy odbiorców na wira, bo na przykład na zagranicznym forum ostatnio spotkałem się z komentarzem, ktoś napisał, że on na wiry to łowi basy, a ktoś mu w komentarzu napisał, że on na to czasem łowi karpie, więc nie ma tutaj jednoznacznej odpowiedzi, no ale żeby postawić ten ostateczny osąd, no to będzie łowić szczupaki najczęściej i duże okonie, zwłaszcza teraz jesienią, gdzie agresywnie reagują na szybką pracę i migoczące przynęty. Wir ma kilka istotnych atutów, które warto wymienić i są i takie, które podlegają każdej gramaturze, więc mogę się troszeczkę powtórzyć odnośnie filmu o Bigu i Magu, ale są i takie, które podlegają jemu samemu, więc posłuchajcie. Przede wszystkim stała praca. Paletka wiruje cały czas przy wszystkich technikach prowadzenia, dzięki czemu nie ma tak zwanych martwych momentów i ryba może go zaatakować w każdej chwili. Mocna fala hydroakustyczna. Dzięki większemu skrzydełku oraz agresywniejszej pracy w porównaniu do mniejszych modeli wytwarzana jest bardzo silna wibracja, która przyciąga drapieżniki z daleka. Nie skręca żyłki. Korpus drży, paletka wiruje, ale konstrukcja jest tak zaprojektowana, że wszystko pracuje czysto. Wystarczy tylko przypon wolframowy i będzie git. Kolejny atut to uniwersalność. 10 gramów to na tyle idealna waga, by obłowić prawie całą wodę, od samego dna poprzez środek toni aż po powierzchnię i w połączeniu z kotwiczką skierowaną ku górze zmniejszymy ryzyko zaczepów. W praktyce oznacza to, że każda niezbadana woda stoi przed nami otworem. Ostatnim atutem to oczywiście świetny rzut. Zbita forma i dobry balans wira sprawia, że leci naprawdę daleko bez utraty kontaktu z pracą ogonka. I wir błyszczy najbardziej na jeziorach, zaporówkach, dołach rzecznych i wszędzie tam, gdzie musimy szybko zejść z przynętą do ryby. No i dzięki tej swojej swoistej, wspomnianej uniwersalności śmiało możemy go wyciągnąć na każdym zbiorniku i z dużym prawdopodobieństwem możemy się spodziewać dobrego efektu. W przypadku wira będziemy go prowadzić jak resztę modeli Originals, czyli mamy 3 główne techniki, które Wam za chwilę wymienię skrótowo i pokażę Wam dłużej jego pracę pod wodą. Pierwsza technika, czyli jednostajne ściąganie. Najprostsze i skuteczne, wystarczy dobrać tempo i głębokość i będzie elegancko. Druga technika, czyli jigowanie w toni. Pozwalamy przynęcie opaść na głębokość, w której spodziewamy się ryb i zaczynamy pracować szczytówką. Ostatnia technika, czyli klasyczny opad przy dnie. Podbijamy na raz, na 2, na 3, po czym pozwalamy jej opaść i powtarzamy. Jeżeli chodzi o zestaw, to oczywiście do wyboru, do koloru. Co Wam dobrze będzie leżeć w ręce, to pewnie dobrze też będzie leżeć wirowi. Natomiast tutaj nade mną macie gdzieś sprawdzony zestawik, możecie sobie obczaić. Ostatni temat, czyli kolorystyka. Wir posiada aż 10 wariacji kolorystycznych, z czego 4 naturalne, które zastosujemy w słoneczne, jasne dni z rana w południe. Możemy też je wyciągać na łowiskach, gdzie ryby są przypalone od presji wędkarskiej i takie naturalne kolory będą wyglądać na bezpieczny kąsek dla ryby. Są też 3 jaskrawe na mętną wodę w pochmurne dni, wcześnie rano albo późnym popołudniem. Polecam w takich warunkach prowadzić przynęty wolniej, płynniej, aby dać rybie większą szansę na atak. Są jeszcze 3 kontrastowe,
czyli OSA, Fire Tiger i Black Perch, stosowane bardziej uniwersalnie na każde warunki, ale możemy też je wyciągać przy naprawdę słabym świetle, przed burzą, w deszczu, wieczorem po zachodzie słońca, na 100% sobie poradzą. Klucz to właśnie dobrać tą właściwą na odpowiednie warunki i coś na pewno się z tego urodzi. To już tyle, jeżeli chodzi o Wira. Mam nadzieję, że trochę z tej wiedzy Wam się przyda. No i jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to oczywiście sekcja komentarzy. Możecie też tam napisać, jaki model byście chcieli w następnym odcinku. No i zasubskrybujcie, polajkujcie. Możecie wejść też na naszego Facebooka. Tutaj gdzieś jest link. Tam będzie trochę więcej inside'owej wiedzy od Spinmadu i będziecie mieli z nami stały kontakt. No i to tyle. Cześć! Spin mother, whoa.